Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak dam khawm maw? Chin Info hmin in nan kut kan lo kai. Tuizan November ni 2 zan cu kan thuthang than dan malte kan run ti danglam ding ih, a tawi famkim dingin thuthang khal si cia loin titi thuthang kan ti kei cu. Cutin kan run ti ding ih, a hmaisa bik ah SAC in Kalay ah ni hnih sung vanzam in ralkap thazaang le ralthuam ration an sek timi kan puang hmai ding. November ni 1 le ni 2, mizan sun le tuisun ah hin vanzam in Kalay Airport ah SAC pawl in thazaang an sek aw ciamco. Ralkap thazaang lawng si loin ralthuam le ei in an sek, tiah tualsung ih mit ih a hmutu in a rel. Voikhat cu ralkap an sek ih a ṭum khattu cu ralthuam le ration a si, a ti. A hmutu ih rel dan ah favang boruak thiang zik so a si ih curuangah ralkap pawl hin operation Kalay area maw, Chin State ah maw operation an tuah tum si pei maw tiah ruahnak a neih thu a rel ih, ralkap pawl an run sek tharmi zoh dan ah ralkap senior si lem loin ralkap thar asilole an lak thar ding, training kai ding si maw an si hmel. Cuih ralkap thar pawl le ralthuam ration pawl cu Dakasa lamah an phur ih, curuangah an sek khawl aw ti cu a fiang, kan ralrin ding a ṭul a si. Cuihsin Kalay khuasung ah hin sim lam tinten RTC hmaiah le hmun dangdang ah an ding ih mawṭaw tlan an vak kual ṭheu ih mipi pawl kan veivah tikah kan ralrin a ṭha. Thuthang pahnihnak cu Run lilawn ih thilri thiar kai thu ah thubuai malte a um ruangah PDF Zoland an hrawl aw ih anmah ih ṭuanvo an lak hnu in boruak a feh tluang timi thu si ding. Tidim peng Run lilawn ih thilri thiartu pawl, cuihsin mawṭaw neitu le lilawn committee pawl karlak ah malte hmuh thiam lo awknak zikzuak zo a rak suak dah. A san cu mai thilri thiar hmai duh lo an um lo, asinain lilawn committee pawl khan mah vua le vang hmel theih kha an duhsak ih seniority a sangsang list um ciami lan in an hmel theih an ra thlenter le an feh hmaiter ṭheu ruangah cumi ah vuivai awknak rak suak ih PDF Zoland anmahte mai duh dan ih rung hrawl aw an si lo ih request nak lo le ngennak a um ruangah zualkotu ih zualkawhnak ngennak vekin an vung hrawl aw ih seniority hmaisa sa tein nan feh thlang ding tiah thil dang ih hrawl aw cu an si lo nain cumi seniority cu an va control sak. Cule mawṭaw neitu pawl in seniority list hmin an pek man ah a hlan in tidan ṭheu vekin PDF Zoland hnenah voikhat list pek le Kawlram paisa in ciat 5000 an pe vivo. Cun thilri thiar ih hlawhtu pawl lilawn thiar kai kha si mai ih thilri thlak ih khatlam ral ih thiar kai ih va sansal nihlawh hlawh aw ṭheu pawl in PDF Zoland pawl kha mai thiam tawktawk an pek ṭheu thu an rel. Anmah cun cuzat khazat ti tekkhiah in hranhram in in dil lo nain kanmah kan hotupa in kan pek a ṭha in ti kan pe khawm a ti. A hlanlai ih an rak pek ṭheu dan ah khan nitin thilri thiar muṭia kan ti men kei cu khati a rak thlak le a thiartu pawl khan an nikhat hlawh ih zatek ah 10 kha lilawn committee ah an rak pek ṭheu dan hrimhrim kha a si. An nikhat hlawh hi a tlangpi thu in dam le hrisel ih ṭuan punghman thei an si ahcun nikhat ah hin hnaṭuantu thilri thiartu hin 80,000 in ting 1 karlak an rak hlawh ṭheu tlangpi a si. Run lilawn hi ziangah so hiti thilri thiar kai a ṭul ti le January, sorry, tuikum June thla ni 8 ni ah khan SAC ralkap in bom in an rak puah a si. Cutikah mawṭaw a zawh theih nawn lo ruangah lilawn an sak laklawh laimi a za pahnih ring khan tualsungmi pawl in thingrua an don ih cutawkah kai thei in an tuah. Nor leng in tutla hi thilri an nor kai ih khatlam ral ah mawtaw ah an va san sal ṭheu. Cutin Ṭiau lamah thilri cu an phur kai. Hi lilawn hi Tidim peng ih Run lilawn hi Kali le Ṭiau karlak thilri phurhnak ih kan hman bikmi lilawn a si ih a siat hi a poi zet. Thuthang pathumnak. Natmauh, Makui ramṭhen Natmauh ah mipi kaitu le mipum cazin ko ih vak reromi ralkap mawtaw, ke 12 nei mawtaw pathum tlar aw cu mipi lam in kutdirh bom in an rak dir ih bom an puah ih ralkap thi khal an um, an mawtaw khal pakhat a siat. Thil thlen dan hi November ni 2 zing a si ih tuizing kha nazi 11 le minit 30 hrawngah Natmauh peng, Natmauh ihsin Saingkawng lam pan ih fehmi mawtaw a si. An rak dirhnak hmun cekci hi Uyin khua le Yuatit khua karlak a si. A rak bom rak puahtu pawl hi Natmauh peng ih Pahka Phah ih hauhahnak in an ṭangrual, mipi ralkap ṭangrual pawl an si. Ralkap pawl hi minung 80 hrawng si dingah an ngai. Mawtaw sungah mipi an kaihmi, mino an kaihmi an phur maw phur lo cu theih a si lo nain, theih fel a si lo nain. Cutikah an puah tikah Kawl ralkap mawtaw pakhat kha nasa zetin a ngah ih a sung ih ralkap khal thi an um ti an fiang. Cun tuahmawhmi khal tampi nei ih mawtaw dangah an san hlohlo ih muka in an khuh. Cutin an mawtaw ṭhatu pahnih in an feh ih mawtaw sia khal cu an hnuk, tiah an rel. Cule an hngerh ṭeu in an au ciamco ih ṭong siasia an ṭong ih meithal an duhduh lam hoi in an kap puak ciamco. Mipi ralkap khal cu an hmu cuang lo nain, cutikah a kiangkap Yuatit khuami lo thlam ih rak um nunau pakhat cu a cawn ah cerek in a ngah a si. Kan ralrin zet ding cu tui ṭum ah hin tui hrawng hi Yangon khualipi sin siseh, Kawlram hmun tinkim ah Kawl ralkap thar a nawl sarihnak training kai ding minung an khawm rero lai si, mino tampi an mamawh. Curuangah kan mino pawl a ṭul tuk lo ahcun a leng suak lo dingin le ralring te um dingin kan forhfial aw si. Kan thuthang titi a pathumnak, a palinak ding. Nawngchu peng Samahse cini tuahnak cetzung cu SAC ralkap pawl in bom an thlak ruangah cetzung ih hnaṭuan mi pali an nunnak a liam timi si ding. Nawngchu peng cu kan theih vekin Shan ram a si, Pin U Luen le Nesat karlak Tuluk fehzin kha si Shan ram. Samahse ih cini tuahnak zung ah hin November ni 1 zing, sorry, November ni 1 zing kan ti ding maw? Sorry, November ni 1 ni cu sim lam sawn a si ih, a zan, zan ṭim ah voikhat leh a si. Voihnih si cu. Cun November ni 2 zing ah cun nazi 11 le minit 30 ah jet vanzam in ṭum thum an va thlak a si cu. Cutawkah cini tuahnak ih furial hnaṭuan le security hnaṭuan pali an thi. Furial hnaṭuan pahnih le cetzung ih security hnaṭuan pahnih an thi. Cumi lakih pakhat hi cu, a thitu lakih pakhat hi a hlan lai ah bom tlaknak tho ruang ruangah a ke a rak bul dahmi a si. Tu khalah Naungchu peng le a khuapi le a peng kiangkap ah vanzam hi a zam kual rero tiah theih a si. Himi Naungchu peng va thlaktu vanzam an ra pawhsuahnak hi Mithila Shiante Air Force le Tara-U Air Force ihsin an ra pok tiah mipi ralkap lam cun an than. Netabik sangtu Myawaddy lamah, Karen ram Myawaddy lamah Aung Zia SAC sitcawng le KNLA pawl an kap aw nasa. KNLA pawl hi anmah te an si lo ih anmai alliance lo le an kaihhruaimi PDF pawl thawn ṭangkhawm an si. Kan theih vekin KNLA timi cu Karen National Liberation Army an si, Karen ram a si. Myawaddy le Kawkareik karlak Asia Highway parah si, Lanmaci parah si, November ni 2 tuizing ah khan a si an kah awk. Awngzi ah operation an ti, SAC lam hin ramnawr in an va vak i KNLA an ralbawi Bujaw Heng a rel dan ahcun hi Awngzi ah sitcawng dung an sip hlan lo cu kan do ding a ti. An kah awknak hmun hi hmunkhat lawng si lo i a darh celcel i pawlkom dangdang tla ṭangkhawm an si i Yankoh khua Asia lamzinpi ah si i Taranku khua le Cudung khua, Yipu khua ti pawl ah an kah awknak hmun tlangpi deuh cu si. SAC ralkap lam an dinhmun a ṭha lo deuh maw si ding? Khamaya 505, Sakakha 7, Khamaya 231, Khalaya 97 tivek pawl ihsin pukpi in nasa tuk an bawm i drone thaw khalin nasa tein an thlak bawm tiah theih a si. Mipi thi an um i a cekci theih a si lo, tuahmawhmi khal an um tiah hi cu mipi KNLA lam i than si loin tualsung mipi rel dan a si. A netabik ahcun hi cu thuthang thar hlam tla si loin Mindat vanzam i an kahnak thu a khaikhawmnak le Chinram vanzam i an kah thu khaikhawmnak si. October thla sung hrang a liamcia October ah khan Mindat khuasung vialvial i vanzam i bom an thlak zat hi voi 77 a si. October ni 26 nikhat vial ah khan an bom thlakmi hi 70 a si, bom 70 an thlak, inn 30 tla an urkang. Kan theih vekin Mindat khuasung ahcun SAC ralkap pawl an to ṭengṭeng lai i inn an urkangmi hi inn 30 a si zo. August ihsin September karlak, October hlan khai thla hnih karlak ah khan vanpar ihsi vanzam i an kah hi Mindat hi voi 44 a si. Cun Chin ramkulh huappin vun rel sehla February ihsin September tiang ah khan voi 515 vanzam in kah kan tong i a bom tla zat cekci cu 1239 hi hminsin zat a si i cu hnakin a tam thei tiah CHRO zung cun an than. Chin State i vanzam ruang i a thi, aw, Chin State le Kali Kabaw khal Laitlang Lairawn kan ti ding, vanzam le SAC ralkap i an kahnak ruang i thi hi mi 108 an kim zo i cumi lakah nauhak 29 an si. Hriamhma ngah hi 231 an si. Cui hriamhma ngah ah nauhak 21 an tel tiah theih a si. Aw, tuizan November ni 2 zan i kan thuthan ding cu hi hmuah an si. Titi thuthang kan ti vekin zangkhai tein thuthang vek khal si ciah loin kan run than a si. A net tiang in ngaisak ruangah kan lungawi. Nan zatein sun ṭha mang ṭha uh. Netabik ah Chin Info Channel subscribe in rak tuahsak hram uh, like le share thawi in bawm dingah ka lo dil. A san cu tu hi hi camera khal ka nei lo, phone in ka zaih cop i neta ka ṭan vivo theinak dingah kan channel tla hi monetize a si hrih lo, sumlut tla kan nei thei hrih lo, kan ṭan vivo theinak dingah in rak bawm cio hram dingah a ngaitu nu le pa, u le nau pawl zangfah ka run lo dil a si. Ka lungawi.